Ora do amisi, uno ghe fa a st'altro: "Ndemo fare un viajo in Rusia, dai, vienito co mi?" "In Rusia? Ma no, ma dopo no savemo a lingua, dopo no se catemo, magari." "Va tranquilo, basta che te zonti oschi a fine de ogni parola, tipo Swarovski." "Vabè, se te o disi ti." "Vai tranquilo, fidate." Alora i ciapa, i parte, i va in Rusia. A un certo punto i ga fame, i va dentro su un ristorante, i se senta, e el tipo fa: "Camaroschi, due bracioloschi per favore." Poi manca el verduso. "E un verdoschi." Cameriere parte, torna indrio, ghe porta ste brasoe, e el vin, e sta botiglia de verduso. Alora, a un certo punto, uno fa: "Ma seto che quasi quasi magnaria n'altra brasoa?" Alora fa: "Ma sì, ordinemo ancora, iera bone." E ora: "Camaroschi, altre due bracioloschi e un verdoschi." E ora el cameriere parte e el torna indrio, gheto capìo? E st'altro nel fratempo ghe fa a l'amico: "Gheto visto? Te go dito mi che basta zontare oschi a fine de ogni parola." Cameriere che iera drio ndar via, se gira, torna indrio, se gira, ghe fa: "No, ringrasia Dio che so veneto, se no col casoschi che ve portavo e bracioloschi e el verdoschi."